Los animales son muy pequeños aquí. The animals are really small here. Ayer estaba sentada I was en el sitting on my balcón porch y yesterday and vi I como un saw colibrí se a acercó a una hummingbird planta de come agave to que an había agave florecido plant that had blossomed en un into like tronco a larguísimo, como 12-foot de 4 metros. beautiful stalk of Se bunches veía of como un racimo de kind of suculentas succulent-looking altos. plants, and there Y was había una a tiny mariposita butterfly at the justo en la very top, parte más arriba. and then a couple hummingbirds Luego actually vinieron came. un par de They were the colibríes. brown hummingbirds, but they were Eran so colibríes small, marrones, and I pero had never eran really tan seen a pequeños. hummingbird Y nunca había like visto un stay still colibrí quedarse before. quieto antes. And then Y en at la night noche I saw a bat, vi un and the murciélago. bats are also really small Y aquí son tan pequeños compared to the comparados fruit con los bats that murciélagos de I fruta grew con up los que with. crecí. The fireflies Las were libélulas really eran small too. You Al thought they were principio bees at pensabas que eran first, abejas, and y then luego te das cuenta que you no, realized they eran were libélulas, dragonflies, but they were pero a mucho lot más smaller pequeñas que las que ves fuera than del the ones you're desierto. used to seeing outside Era of the desert. interesante ver cómo todos los But animales it was tenían interesting how tamaños all these diferentes. animals Me hizo pensar had a si eso different se debe size, a que and it sus makes me pequeños wonder cuerpos if it's tratan de about conservar conserving energía en el energy calor. in their smaller bodies because of the heat. Will we Evolucionaremos para evolve to ser be pequeños small debido al cambio climático. because of climate change? ¿Acaso seremos humanos Will minúsculos we be viviendo en tiny un mundo humans caliente, living in a hot world? lo suficientemente pequeños Tiny como enough para to fit caber in a en un dream. sueño? I had a dream Tuve the un other sueño day. y me hizo pensar It made en me todas las think cosas que perderemos con el mundo about all ardiendo. the things we'll lose when the world heats up. Mi sueño fue lindo. My dream was beautiful. It Era mi was abuela y mi mamá my bailando en el grandmother muelle. and my mom dancing on a Mi abuela pier. tiene demencia y en el sueño My también la grandmother tenía, has pero podía caminar. dementia, and in the dream she had dementia as well, Y estaba but she parada y could vestía still su ropa walk. favorita. Un And pantalón in the azul con dream unos she zapatos was cómodos standing and she was y una wearing one of camisa her celeste favorite con pequeñas outfits, flores. blue pants with the comfortable shoes Mi mamá and a caminaba blue con ella light en la blue playa y shirt le with mostraba la flowers arena. on it. Como no And recordaba my nada, mom was había olvidado cómo se walking with her sentía. actually Y on cuando the la beach, tocaba era showing como si her fuera la sand, primera and vez. because she had dementia, she had forgotten what it felt like or what sand was, and in the dream she touched it almost like for Y the luego vi first como el time, agua del mar and I pasaba por saw las manos. the La ocean arena se water quedaba run en through el her medio de sus hand and the dedos y en sand la palma de la mano. get stuck in the crevices Y of luego her sonreí. fingers on the back of her palm. Entendía lo hermoso que era. And then she smiled. She Entendía el valor understood del how océano en beautiful ese it was. momento mientras su memoria se desvanecía. She understood the value of the ocean in that moment in my dream as her mind slipped ¿Qué away. sucederá con nuestros océanos cuando todo se caliente a 47 What's going to happen grados, to our 54 oceans? grados? What's going to Los happen to our animales oceans when hirviendo it gets dentro to como una enorme sopa 117 caliente, degrees, preguntándose 130 qué es lo que pasa degrees? afuera. The animals boiling inside like a hot soup, wondering what is happening outside. Pero al mismo tiempo que At pienso the esto, same estoy time, I'm aquí here at haciendo a parte del hotel mercado in the libre, middle of the desert, lejos del mar. Y a pesar de que still soy part of pequeña, that no free soy lo market living. suficientemente pequeña como para I'm sobrevivir al far cambio from the climático. ocean, and even though I'm small, I'm not small enough to survive the climate. Y estoy frente a un campo lleno de pasto verde And que I'm looking out seguramente into a necesita ser grassy regado field 3 veces al día. that probably needs watering 3 times a day. I think it might take more than shrinking to survive. Y creo que tomará más que encogernos para sobrevivir.
imaginé a mi cuerpo como ciudad. I am the city. We are. I cry and you cry with me. Lloro y lloras conmigo. But we don't flood. A stream can cross a city and it can nourish. Una quebrada puede atravesar una ciudad, landing in your home so you can drink it. True beauty. What of a city without a stream? ¿Qué sería de la ciudad sin la quebrada? A stream of images floods me with mass media and artificial intelligence. The turn of the century, disparity, shiny, profit. I am also that city. Are you? También soy esa ciudad. Over the downtown horizon en el centro, there's a moon. Está la luna. Waxy, orange, dark, and blue, pale at the bottom where it stops to blend. Where there was a moon, there is now a sun. A different kind of body, celestial, magenta. We experience the city through the systems and the science. The rain over the pavement, pipes and valves, muddy shoes and sirens. Let's go inside and talk. Vamos adentro y hablamos. Some city corners feel like abandoned bedrooms, like a refuge from the war. And yet, I am still this city, even as I look away. Organic city, moss growing on trees and doorways, flowers and cactus, justice in the forest and on the street, on the bodies.